Halo semuanya, nama saya Ahmad Noval Jakirin. Pada kali ini saya akan buat sound effect pada Unity Hub. Buat new project, kemudian cari 2 dimensi, kemudian create project. Jika sudah, tampilan awalnya akan seperti ini. Kemudian hal pertama yang kita butuhkan ialah sound effect-nya. Bisa di-download melalui Chrome. Nah, tinggal di-download, nanti akan masuk ke file. Nah, ada di sini, tinggal kita tarik, kemudian kita bawa ke Unity Hub. Jika sudah, klik kanan pada bagian hierarchy, kemudian UI, canvas. Kemudian pada bagian canvas kita klik kanan, UI lagi, kemudian kita cari button. Nah, tampilannya akan seperti ini. Jika sudah, kita ganti namanya menjadi sound effect. Kemudian klik kanan pada bagian aset, kemudian create teaser, kita kasih nama sound player. Setelah itu kita klik kanan lagi pada bagian hierarchy, buat komponen baru. Sebentar, sedang loading. Kita kasih nama audio source. Pada bagian audio source ini kita add komponen. Kita cari audio source. Nah, kemudian kita tarik file dari sound effect yang telah kita download tadi ke autoclip. Nah, kemudian play on awake-nya kita matikan. Nanti akan saya jelaskan. Nah, untuk audio source ini teman-teman mungkin bisa kasih nama sesuai keinginan teman-teman ya. Setelah itu masuk ke main kamera, kemudian add komponen, kita cari sound player. Nah, yang telah kita buat tadi, kita klik. Nah, nanti otomatis akan diarahkan ke PS Code. Kita masukkan codingannya. Nah, public audio source, kemudian sound player titik koma. Nah, pada bagian bawah sini kita kasih lagi public void play sound effect. Kita kasih tutup kurung buka kurung, kemudian kita kasih kurung kurawal, kita kasih nama sound player dot play, tutup kurung buka kurung, kemudian titik koma. Jika sudah, kita Ctrl Save, masuk ke bagian Unity Hub-nya. Nah, jika sudah, kita masuk ke main kamera. Nah, otomatis di sini akan muncul sound player. Tinggal kita tarik audio source-nya ke bagian sound player. Jika sudah, masuk ke canvas, kita scroll ke bawah. Kita masuk ke button, kita scroll ke bawah. Nah, di sini kita klik tanda plus, kemudian non objek ini kita masukkan main kamera. Nah, terus di non functionnya kita masuk ke sound player, kemudian play sound effect. Nah, sekarang sudah jadi, tinggal kita play. Klik sound effect-nya. Nah, kita matikan lagi. Jika teman-teman
mengaktifkan play on awake-nya. Saat kita play, dia akan langsung mengeluarkan suara tanpa kita klik pada bagian sound effect-nya. Jadi karena itu kita harus mematikan play on awake. Di saat kita play, nah suaranya tidak akan muncul kecuali saat kita klik pada bagian sound effect-nya. Nah, suaranya akan muncul. Jadi sekian dari saya. Terima kasih.